Ke ya leboga phutego yo yotlhe e kopane se fela kgotsa chorus. Tumelle motho wa modimo nna le wena ha re tla re tlile go theola ditaba tsa lehodimo re lebelle dibuka tsa rona tse pedi go tswa testamenteng ya khale. Buka ya rona ya pele e re tlileng go e lebella ke buka ya moprofeta Hosea. Re tlile go bala chapter 4. Hosea chapter 4 mo teng re tseya temana e le nngwe, re tseya temana ya bo 6. Hosea chapter 4, re tseya verse 6 fela mogo. Buka ya rona ya bobedi ke buka ya Solomone, buka ya Diane e leng gore yona re tlile go bala Diane chapter 9. Re tseya ditemana di le tharo, ya borobedi, ya borobongwe le ya leshome. Proverbs chapter 9 re tseya 8 to 10. Proverbs chapter 9 re tseya 8 to 10. Ha we batla re masole, re masole, re masole amor, re masole, re masole, re masole, re masole amor, re masole, re masole, re masole, re masole amor, re masole, re masole, re masole, re masole. Babangata, babangata, batetsitswe ke menati ya lefa. Babangata,
bathwe ke monate wa le o tla fela ke monate wa le o tla fela ke monate ya Buka ya Hosea chapter 4 verse 6 a we bone e balega ka mokgwa morafe wa me wa nyelediwa ka o tlhoka kitso e re ka wena o latlhile kitso le nna ke tla go latlha gore o sentirele ka bopristi e re ka o lebetse molao wa modimo wa gago le nna ke tla lebala bana ba gago lentswe la bobedi buka ya Diane chapter 9 verse 8 e balega ka mokgwa se khalemele mosutli e se re gongwe a go thoya khalemela yo botlhale o tla go rata naya yo botlhale o tla tlhalefela pele ruta mosiame o tla rutagela pele tshimologo ya botlhale ke go boifa modimo go itse moitshepi ka yona tlhalogano amen leo ke lentswe la modimo e ka modimo a ka tlhogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la modimo a le dirisa a re rapele mogolo mme Mamotlhongo re etelle pele ka thapelo mantswe a tla batisa mo bophelong ke gona Jehova gore o re bule dipele o re bule ditsebe tsa moya Jehova e tle re lentswe le le tla bolelwa modimo le le tswang le godimo yena le tolokile ona ditsebe tsa rona di kgone go utlwa le go amogela mantswe a letsatsi le tshwanang tse re ya go kopa modimo wa rona ba le rona bokoeng bo ka tswang bo le teng Jehova re tlise re utlwe tsotlhe tsa letsatsi ka Keresete morena ya tshwanang ke tshwaretse ba sa feleng ke ya leboga phutego ya modimo ha re ya tlhalosong ya mantswe ntumelele ke re nna le wena re bine 342 re tseye fela ditemana di le tharo fela mogo 342 re ya tlhalosong ya mantswe o mogau wa modimo ke kwetsa e kakang re bine se fela sego ditemana di le tse tharo fela re ye tlhalosong ya mantswe a rona
polokeho ya modimo bana beso. Nna le wena re kopana mo mosong o, re kopantsha ke mantswe a re a badileng a buang le motho yo kwa teng. Ntumelle ke re nna le wena ha re theola mantswe a mosoba letsatsi le, ke batla re reflecte mo maphelong a rona le maphelo a bana ba rona le maphelo a batsadi ba rona le maphelo a metswalle ya rona ba re phelang le bona. Mantswe mo nna le wena re balang lentswe la moprofeta wa modimo le hlalosa ka Israele ya kgale, batho ba ba ileng ba lebala modimo ba ipatlela lefatshe, batho ba ba ileng ba tsaya ke menate ya lefatshe, ba hopola tse e leng gore ke tsa bona, ba lebala dintho tsa modimo. Ho ya ka mo nna le wena re badileng ka teng, ditemana tse di ko godimo ha ra di bala, empa ntumelle ke hore ke re molomo wa moprofeta o ne o khalema batho ba ba neng ba tswile mo tseleng ka nako ya Israele ya kgale. O tlhalosa o re Hosea a re le a utswa, le a rohakana, le etsa ntho tse ngata tse fapohileng, tse lwanang le lentswe la modimo, le etsa tsa boaka, le etsa le dintho tse e leng hore kereke ya modimo ha e di batle. Bebele e re molomo wa moprofete ha o khalema, modimo o re ka lebaka la hore wena Israele o ile wa ntebala, ka lebaka la hore wena Israele ha o na taba le nna, ka lebaka la hore wena Israele o ile wa inkhatholosa. Lentswe la modimo le re le nna ke tlile ho le tlohela, ha kena ho le thusa, ebile ha hona sepe se e leng hore ke tla se tlisa mo maphelong a lona. Hopola fela wena Israele ha o no thoka dintho, letsoho la modimo le ile la bonahala mo ho wena, letsoho la modimo le ile la phahama la tlisa tshireletso mo ho wena. Empa wena Israele itse ka lebaka la hore o ntebetse, ha o sana taba le nna ke le modimo, ke tla ho tlohela. Temana e nna le wena re balang mosoba letsatsi le e ke tsereng ke bala le wena, e re wena morafi wa me o tlile ho nyelela ka lebaka la hore ha ona kitso, ka lebaka la hore ha ona hlalohano, ka lebaka la hore ha wa ruteha, ka lebaka la hore tse ko ho bontshitseng tsona wena o ile wa ikhatholosa tsona. Ntumelle ke re mothodithero wa rona mo re yang teng ke botlhale, mothodithero wa rona mo re yang teng re tlilo ho bua ka botlhale. Re na le batho ba e le hore ba apere dipurapura, ba rutehile haholo, empa ha bana botlhale bo modimo a bo bata mo maphelong a rona. Hanke wa tadima Israele ya kgale ba ba bua ho ya ka dikantoro tsa bona, hona le babusi le batho ba ba tshwareng molao, ba ba atolang batho ho ya ka melao ya bona. Hona le batho
ba ba nang ba rutehile le go ruta bana empa Modimo wa ipelaetsa a re botlhale ga bo se teng mo go rona morafe wa me o tlonyelela lack of knowledge mo maphelong a rona re tilo go iphitlhela re le ba ba sweleng re ba ba kae ba e leng gore re ile ra attenda sekolo sa uniform ra attenda le sekolo sa ba ba phagameng le ba bang ka nako ye ba santse ba le ka gare go dikolo empa lentswe la Modimo lona le re morafe wa me o tlonyelela e le ka lebaka la go tlhoka botlhale e le ka lebaka la go tlhoka botlhale nna le wena re itse ba bangata ba re ileng ra ba bona mo botshelong ba rona ba re ileng ra tshela le bona ra be ra phuta le matsogo ra re kana o rutegile bjang mara bona dilo tsa di etsang re ba ba kae ba e leng gore ba bang ebile ba ba bitsa le ka di-profession tsa bona ba re yo o ska mmona le sona kana motho ke engineer o ska mmona le sona motho kana ke teacher ska mmona le sona motho kana ke doctor empa fela re sola bophelo bo motho a bo phelang ka lebaka la gore botlhale bo Modimo a bo batlang mo maphelong a rona re a sitwa ke go reka bofumana re ba bangata ba re badileng ebile ba ba ka kgona le gore le rona ba re correcte mo re etsang diphoso mo teng ba bang ebile ba ba bitsa le ka mabitso a kgatlhang le batho o kra re ke Professor Mokete ba bang re ke specialist Mokete empa fela bophelo bo bophelang e se bophelo bo se fatlhego sa Modimo bo se batlang nna le wena kasheno re tlile kobamelong go tla go utlwa lentswe la Modimo ga le profeta maphelo a rona lentswe la Modimo ga le bua le rona ga wena o reflecta botlhale ba legodimo o ipona kae re tlisa mebele kgotsa re tlisa go boloka botlhale ba Modimo le go boifa Modimo le go batla sefatlhego sa Modimo batho ke ba bangata ba ba ileng ba rutega batho nkutlweng empa dithuto tsa bona ke tsa lefela ka lebaka la gore ga ba respecte bophelo respecta bophelo o ska batla go tella bophelo respecta bophelo gore le wena o kgone go fumana botlhale gobane lentswe le re bophelo ke yena fela empa batho ga ba itse re palelwa ke go respecta bophelo re tella bophelo re iphelela fela ga re na taba re itsamaela fela ga re na taba ka lebaka la gore ga re respecte bophelo re nagana gore rona re ouna bophelo gane bophelo bona bo tla go fetsa bophelo bona bo tla go ja bophelo bo tla go destroya ka lebaka la gore o tella lefatshe a re tseye example nna le wena re ne re ikwaletse ka gare go matlo a rona ba phua ka bolwetse ba corona ba bangwe re ne re rapela re re e seng ka nna Jehova e seng ka family ya me ka nako yeo re itse bophelo gore bo mo Modimong re bona thuso e le mo Modimong hananong re loso re bofolotswe re ikela go re ratang
re iphelela fela ga re sana taba le bophelo ga ba re tlhapa matsogo ga o tlhape ge ba re apara maske ga o apare o iphelela fela but because of lack of knowledge o tlilo fela lentswe la Modimo le re ga re le mo pitlaganong ga re bona dintho di re pitlaganeditse ke gona re nyako re lebelela sefapano re re Modimo re boloke rona le ba malapa a rona re na le batho ga o ka ba ya ko dimolong ko batho ba rekang teng o lebelele fela bophelo mo batho ba bophelang ba phela bophelo bo bo boatla ka lebaka la gore le go ba bontsha matshwao a bophelo ga ba ba utlwa because of lack of knowledge go palla ko go tlhalogana morafe wa me o tlo nyelela Modimo o iponaditse ka gare go lefatshe gore nna ke a laya nna ke a kgalemela nna ke a phedisa nna ke a timetsa ke etsa ka mo ke ratang go se motho ya ka mphetolang empa rona ga ra rutega ga se sebaka ga re ne re tswaletse dikereke empa batho ba itebetse henke wa lebella dipleke tsa majwala di tlala go feta mo batho ba tshwantse ba tlo leboga teng henke wa lebella dipleke tsa monate mo batho ba leng teng ba tlala go feta gore batho ba tlo leboga lebaka ke eng ga re na botlhale ba go itse Modimo e le ena mopholosi Modimo o iponahaditse mo go rona ra kopa tshireletso ba bang e nnile mabitla rona re kgonno ya ka maoto empa fela re palla fela ke gore dankiere re a leboga Modimo ka dintho tse ngata tse e leng gore etsetsa tsona empa re a pallwa le ga re le ka gare go naga ya rona re pallwa fela ke gore Modimo ga nkabe e se ka wena lentswe mo le badileng le re Israele ya mo lebala a re ka lebaka la gore o ntebetse le nna ke tla le lebala lona le malapa a lona a re morafe wa me o tlo nyelela ka lebaka la gore ga o na kitso a ke tse kutlwa ke mang nna le wena ke go bolela nnete ya dinnete government e ne e boletse e re metsamao ya rona after 12 o'clock man le mang o tshwantse ba ikwaletse ka gare ho ntlo ya hae man le mang after 12 o'clock ha re kopana le wena mo tseleng e tshwantse be le ka mabaka a ile gore motho ya tirong kgotsa e tshwantse be le ka mabaka a ile gore motho o ile o batla thuso ya tsa bophelo a ya bo ditleliniking kgotsa a ya ko di-hospital empa hanke wa lebella di-accident rate tse re kopanang le tsona tsa mo gare ga bosigo le mo matsheng bana ba rona ba ba tlhabiwang ka dithipa bana ba rona ba ba tsamayang ba reipiwa bana ba rona ba ba tsamayang ba etsiwa dintho tse ngata di etsagala ntse ba re file tlhalogano e kwalleng ka gare go dintlo tsa lona after 12 o'clock dulang ka gare go naga ya lona empa stetse sona se nne se namella e be re re Modimo wa rona ga kgone Modimo wa rona ga kgone re fodisa empa boatla e le nna le wena gore nkebe re phela ka tsela e tshwanetseng nkebe re phela ka mokgwa o tshwanetseng o Modimo a re fang matshwao a ona ba re ga go lata ga o santsene o eme ka maoto tse wrong tsontse o di etsa sempene o ka di correcta
nna le wena ka tšeko re dumelane lentswe la modimo a le o fitlhelela a re ye re ile go reflecta le malapa a rona a re ye re ile go ba bolelela gore re swa le ga re thusiwa motho ya swang wa ikgethela wena o nyaka go swa ka lebaka la gore thuso yona re a e fiwa modimo o re mo lekwalong la bobedi la Diane le le re badileng o thwa modimo ntumelle ke busa ke ditakatso tse jang pele ya ka ke busa ke ditakatso Chaba sa modimo nna le wena re dumelana mo mantsweng a bobedi a re a badileng ha ile gore nna le wena ka nnete re nyaka go rutega ha ke re ke busa ke ditakatso tse jang pelo ya me ke rata mantswe a re ke ne ke le mofu ke gola le tsona a re ka re ba bang ba utlwa e le so e be ba sa itlhalohane a re ke nna le khoba I'm a slave a re ke nna le khoba dintho tse ke di ratang tse ke gola le tsona ya re e nna karolo ya bophelo ba me but go tshwantse go tle nako ya gore re fumane botlhale ba gore re itse molemo le bosula lentswe la bobedi ba re o se khalemele mosotli a ka ska go utlwa go na le batho ba bang ga bana taba le lentswe la modimo ebile ba tla go tshwenya ba go sotla ba go bolella gore o iketsa mamoruti o iketsa moruti ha o ba bolella ka dintho tsa modimo lentswe le re se khalemele mosotli empa fela rona ba re tlankerekeng re utlwa lentswe always ba re tseya botlhale bo re lefe bona o leng botlhale ena ba re tlhalogano ya gage e tla gola thata tlhalogano ya gage e tla nna e kgolo a nonofa mo moyeng ka lebaka la gore a batla kitso
ha motho a batla kitso o tlile go amohela lentswe la Modimo ka mo le tswang ka teng le ka mo le fitlha mo pelong ya gage a le tseya mo pelong gore le khona gore le mo phedise a le tseya mo pelong gore lentswe le yetse mosebetsi ka gare go lelapa la gage ka gare go bana ba gage ka gare go batsadi ba gage ka gare go metswalle ya gage ba o bone o le tokololo e phelang ya Keresete lentswe le re ga o fumane botlhale bo o tla bo o le mo Keresete ane motho ha le mo Keresete e nna sebupi se sešwa kutlwa ke mang verse ya bofelo tshimologo ya botlhale ke go boifa Modimo batho ba ga bana taba le Modimo ba boifa batho ditšhomi tsa ka di lore ke bari ha ke sa tsamaya le bona ditšhomi tsa ka di lore ke bari ha nna ke sa roba le malunda ditšhomi tsa ka di lore ke bari ha nna ke sa tshware poho ditšhomi tsa ka di lore ke bari ha le nna ke sa tsubi ditšhomi tsa ka di lore ke bari ha nna ke sa nwe ditšhomi tsa ka o khotsofatsa batho ba re tshimologo ya botlhale ga se go boifa tšhomi ke go boifa Modimo ke utlwa ke mang tshimologo ya botlhale ke gore re tseya maphelo a rona re itse gore ga nkebe e se ka Modimo re ka be re se di bopiwa le ba ba ileng ba bala dibuka tsotlhe ba di phendola ba etsa yang le yang ba palela go fitlhela moya o wa gore ha moya o tsere mo motho ba o busetsa motho a khonang ke o le wane ke ena wa bophelo o le gore ba re tshimologo ke go itse ena re tlhoka go itse Modimo re tlhoka botlhale ba le godimo re khona gore re boloke melao ya Modimo re tlhoka botlhale ba le godimo ke tshwenyagela ke ka mokgwa batho re iphelela loso ka teng re tsaya ke lefatshe le re ruta le go re godisetsa bana lefatshe le tsere bana ba rona re iphitlhela e le gore bana ba rona ba rapela le ditumelo tse rona re ne re sa ba ruta tsona rona ga ra ba ruta tsona empa ba di file ke ba ba tlhagang ba falla bana ba di amohela ba bang ba di amohetse tse ba re re ya ko kerekeng ko kae ba bang ba di amohetse tse ba re re ya ko Pastor Mokete ba bang ba di amohetse tse ba re re ya ko Mme Mokete empa fela ka lebaka la go hloka botlhale ba le godimo re ruta ke lefatshe re ja ke lefatshe ka dintho tse ratang ke rona ditakatso tse ke tsona tse di tlisang tlhakatlhakana hanano batho ba Modimo ke rata go boeletsa mantswe he le gore batho ba nkutlwalla lo tsekerela di-program tsa ka tšoko tsa mo TV ke tsa mmuso wa lefifi ga go sana sepe se se lokileng mo tsona re bulela le bana TV gore e nne yone rutang bana ba rona e be ba re bolelela le ka mokgwa bona ba itseng ka teng bothata ke lebaka la gore re lebetse ko re tswang teng ra lebala melao ya Modimo ra lebala yoho botlhale ga bo sa leyo mo baneng ba batho go rena fela poifo ya go boifa baagisane ya go boifa batho ya go boifa metswalle ya rona ya go boifa e bo o batla go khotsofatsa batho ka lebaka la mmele wa gago ka lebaka la bophelo ba gago wena wa nyaka go khotsofatsa batho e ka Modimo wa khotso a ka hlolofatsa malemang ya utlwileng mantswe a kwale mo pelong ya gage ka enke ya lerato Modimo wa khotso
a mpolokele lona. Amen. Ke tlile go tseya motsotso o. Ke re mogolo ya utlwile lentswe. Felegetsa mantswe ka thapelo. Modimo wa Yesu, ore refa le pefe retaba kaka retaba kaka are Amen. Agenore, oresi. Amohele mohau wa morena. Mohau wa morena wa rona Jesu Kriste. Lerato la Modimo Ntate le kopano ya matshidiso a moya o galelelang. Di bane le rona go fitlhella go tla ha morena Jesu. Ka Jesu ya tshwannang ke khalaletso le ka bosakhutleng. Amen amen. Amen.
Amen.